etu jaga te bishi bar tai para prochar kurise, hoile bi manu khan yate mon kura nai. Etu para Jisu Krista para yate curse kuri kena etia toh, etia tak yate manu thakibo napare. Praise the Lord. Sobke Jisu Krista morom salam janai di ase aro notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video tu koile mane ami khan bhabna na kuri na thake laga video ekta ase. Ami bi etu video sai kena bishi ashirwad aro moi laga mon te bi chua karne aji toh ami khan eke logote blessing lobo karne etu video loi kena ahi kena ase. Firstly, iman video ekbar dekhabole mon ase. Etu kuntu jaga ase, original jaga ase, ami khan Bible New Testament te thake laga jaga laga naam ase. Etu ki ase koile Jisu mon bia pai kena tar para curse kura laga mane etu jaga te tai bia pa laga jaga ekta ase na, etu karne etu jaga toh kinika halat te ase, apuna khan etu sai kena ki hikibole pari ase, firstly iman video ekbar sabo de. Ama khan etia Capernaum, Jisu Krista thakia laga jaga ekta ase. Etu bi, etu Jisu Krista laga time te toh bishi dangor bosti thakishe, hoile bi etu jaga te bishi bar tai para prochar kurise, hoile bi manu khan yate mon kura nai. Etu para Jisu Krista para yate curse kuri kena etia toh, etia tak yate manu thakibo napare. Puila bosti dangor thaka, etia eni tourism place he ekta, archaeological place ekta he hoi kena ase. בואו חברים, let's go. בואו. בואו is come. To ami khan video te dikhi loishe na, etu jaga toh koile Capernaum ase koina, Israel laga aro Sea of Galilee part te ase eneka koi kena ami khan jani pai ase. Etu toh koile ekdam dangor bosti ekta thaki jaga ase Capernaum. Etu toh koile mane etia toh koile khali manu aha jawa kurina he tourist khan he mane sa manu khan he visitors khan he ahibole pare laga jaga ekta hoishe tate. Manu bohibo napare aro ghor nai. Poila toh koile dangor bosti ekta aro ghor khan bi dangor dangor banai na thaka toh ajikali toh khali balu aro pathor jaga ekta hoi jaise. Ami khan dikhi pai ase. Etu toh koile Bible te thakia laga ase ki Matthew chapter 11 verse 23 tate para ami khan saise koile toh Capernaum toh koile mane ekdam dangor bosti ekta thakishe. Hoile bi tate Isor para kile Jisu para tate curse kurishe, mane Jisu kile mon bia paishe koile mane tate bishi miracle kam kurishe koishe. Jisu takhan disciple takhan para tate bimar manu nohole alag alag bishi changai kura nohole asurit kam eneka bishi kurina ahishe koishe. Hoile bi tate laga manu khan toh koile, bosti manu khan toh koile biswas kura nai. Etu karne Jisu toh mon bia pai kena etu jaga te tai curse kuri dishe, mane etu jaga toh koile tai mon bia pa laga, bia pai kena etu jaga toh harai dia laga etu kotha ekta koishe. Tate koishe ki Capernaum te kura laga miracle kam toh koile mane Sodom te kurishe koile toh Sodom toh bachi kena thakibole thakishe eneka koa jani pai ase. Sodom toh ki ase koile Jisu etu prithibi te na aha age te Sodom laga bosti ekta bi jui para cholai dishe koina ami khan jani pai ase. To etu karne koa toh Capernaum te kura laga miracle kam toh Sodom te kurishe koile toh Sodom toh bachi kena thakibole thakishe. Hoile bi Capernaum toh koile etu kam iman miracle kam kurishe hoile bi Isor ke biswas na thaka karne Jisu toh mon bia pai kena etu jaga toh koile curse kuri dia laga jaga ekta ase. Etu koa nishina ami khan video te dikhi pai ase, eku nai na. To Jisu para koishe, Capernaum, apuna khan akas tak uthibole ase naki? Nohoi, hoile bi moi ekdam dukh laga jaga, ekdam punishment laga jaga te rakhi dibole ase, eneka koa toh hosa bi etu eneka jaga toh eneka hoi ja toh ami khan dikhi pai ase. To etu laga lesson te ami khan ki hikibole pai ase koile, nijor nijor laga understanding para hiki thakibo, hoile bi moi laga, moi ke bujibole dia toh koile mane, ami khan laga life sabi, etia surrounding ami khan laga life ekbar sabi, nijor laga jivan te hobi miracle kam bishi kuri kena thakibo. Khabole dia laga, bindibole dia laga, jivan dia laga, saas dia, etu sob bi miracle ekta ase apuni moi laga jivan te. Aro etu nishina Isor laga kotha khan ami khan alag alag side te bishi hune. through media para hobi, nohole church te hobi, pastor para, nohole missionary khan para Isor laga kotha khan bishi ami khan koi thake, huni thake, aro moikhan miracle khan toh dikhi thake. Hoile bi etu dikhi kena bi ami khan laga mon badli nohoi na thakishe koile mane, ek din apuni moi laga life te bi kuntu Capernaum laga jaga te log paishe etu nishina, apuni moi laga life te bi Isor para curse kura laga. Ai, etu bacha toh iman tai ke miracle kam kore, tai ke iman morom kore, tai ke moi iman blessing de, hoile bi tai moi ke biswas nai, enika laga time ahi kena tar Isor para apuni moi ke phelai dia laga time hoile toh same like Capernaum laga bosti ekta nishina, apuni moi toh eku nathakia laga ekta hi hoi jabo na. Etu karne ajikali moikhan jiban bhal thaka time Isor laga kotha bhal para huni bole, aru ki nature para Isor laga kotha receive kuri ase, tate biswas kuri kena ami khan Isor logote osor te thakishe koile toh apuni moi laga life te bi Isor mon biya pa log napabo, hoile bi hodai Isor khushi pala toh log pabole ase. Etu karne through aji laga message para moi bi bishi dangor lesson learn hua karne etu video sai kena manu laga life toh kiman bi dangor thakile bi, kiman bi sundur thakile bi, Isor lua nai koile toh ami khan eku kam nai, enika hikibole pari ase. Kile koile Capernaum bi bosti dangor ekta thakishe na, ghor dangor dangor khan banai na thakishe, hoile bi takhan Isor ke accept nakura karne etu sob toh harai ja laga ekta dikhi pai ase. Etu karne aji laga message para apuni moi laga life te ami khan Isor hi ami khan laga jiban nimite bishi dangor important ase de koi kena etu koi di ase. Huna khan koa sob Isor bless kuribo. Apuna important lagishe, kiba ekta apuni blessing paishe koile toh apuni bi apuni morom kura manu ekjon logote apuni share kurina blessing takhan ke bi bhag kuribo pare koina etu koi di ase. So thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.